Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé asiste hela programa Governu Rona ba edisaun ohin nian. Programa Governu Rona ba edisaun ohin nian ho nia tópiku maka saida maka Wolbachia no responde ba preokupasaun komunidade kona-ba husik susuk ho Wolbachia. Tanba ne'e maluk sira, oras ne'e daudaun marka ona prezensa iha estúdiu Ajénsia Tatoli Farol Dili, bainaka importante tolu, maka ha'u sei introdús ba ita-boot sira, ne'ebé sei fó sira-nia komentáriu liga ho métodu foun ba programa Wolbachia ne'e rasik. Tanba ne'e marka ona prezensa iha estúdiu ne'e, Doutór Heitor da Costa Pereira, hanesan Diretór Nasionál Prevensaun no Kontrola ba Doensas. Loron di'ak no benvindu ba ita-boot. Bom dia. Aleinde ida-ne'e, iha mós, marka mós prezensa husi xefe suku Comoro, o señór Elísio Zeda S. Marçal. Benvindu mai estúdiu Tatoli nian. No ikus liu marka prezensa husi Wolbachia Project Manager husi MENJES Timor-Leste, Señora Maria Barreto Gama. Loron di'ak no benvindu ba ita-boot. Espera katak ita-boot na'in-tolu di'ak hela. Graças a Deus. Graças a Deus, sin. Kondisaun di'ak, ita bele esplika ba públiku atu sira mós bele entende. Doutór, ko'alia kona-ba Wolbachia, bele esplika uitoan ba públiku kona-ba Wolbachia, no tanba saida maka Ministériu Saúde hakarak introdús métodu foun ne'e iha Timor-Leste? Di'ak, Lukman, bom dia ba ita hotu. Obrigadu ba tempu no oportunidade. Ita hanesan ohin ita-nia, saida maka Wolbachia ne'e, hotu-hotu nia perguntas, perguntas komún ne'ebé mak ita enfrenta loroloron. Wolbachia ne'e baktéria ida, baktéria ida ne'ebé mak hela iha dentro de células husi insektu sira. Entaun, nia hela iha lalar, iha susuk ne'e rasik. Iha ba ita-nia hanesan gafanhotu sira, borboleta. Entaun, iha tempu hirak liubá ita-nia matenek-na'in sira halo peskiza i sira deteta katak Wolbachia ne'e nia prezensa la fó perigu ba seres vivos, ema ou animál sira. Entaun, iha ne'ebá sira, ita halo, sira halo peskiza ida i depois halo hanesan perkawinan silang para atu nune'e diminui. Agora, iha kestaun ita-nia Wolbachia ne'e mak ida signifika katak agora introdús baktéria diferente ba iha susuk Aedes aegypti. Atu nia objetivu saida, objetivu ne'e atu dehan katak nia labele halo transmisaun moras, dengue ka, ou chikungunya ou zika ba ema, no mós, nia mós hapara ou la halo reprodusaun ba susuk refere. Tanba ne'e mak Wolbachia ninia prezensa ne'e, atu dehan katak ida, redús taxa de doensas hanesan dengue duni, zika ho chikungunya i febre amarelo. Agora, iha sorin seluk, nia mós ajuda para saida, redús tiha produsaun husi susuk nian. Entaun, ida-ne'e mak ita Ministériu Saúde haree bazeia ba esperiénsia sira husi nasaun seluk. Por ezemplu, iha nasaun mais ou menus kala 14 mak implementa ne'e, ita-nian mak Indonézia hanesan Jogja, ita ko'alia mós Kolómbia ho Brazil, ne'ebé mak agora hala'o hela. Entaun, iha ninia implementasaun ne'e hetan 60 a 90% husi redusaun da taxa doensas ho mortalidade. Entaun, haree ba hirak ne'e, governu haree katak ne'e hanesan métodu inovativu ida ne'ebé mak ita bele implementa, hanesan agora ita hatene, ita iha dezenvolvimentu teknolojia ho buat hotu-hotu, entaun ita presiza mós opta ba iha sistema sira ne'ebé mak ohin loron bele fasilita no bele ajuda garantia seguransa saúde públika, nune'e bele hamenus doensas, no mós taxa mortalidade ba iha moras ne'ebé mak ohin ita mensiona liuliu hanesan dengue ne'ebé mak númeru boot, tuir chikungunya mós nia prezensa iha Timor iha. Entaun, zika, ida fali. Zika ho febre amarelo untuk sementara iha Timor la iha. Maibé rua hanesan chikungunya ho dengue ita-nian iha. Tanba ne'e mak prezensa agora ita halo mós la'ós untuk ita halo hotu em territóriu nasionál. Pero, untuk sementara ita halo pilotu iha Dili laran, atu nune'e ita halo haree ninia sustentabilidade ba oin no ninia efikásia kuandu hira ita implementa loos ona, ninia efikásia, ninia benefísiu ne'e oinsá, karik tuir planu governu nian, bele kontinua espande ba ita-nia munisípiu ne'ebé maka ho númeru aas. Karik hanesan. Moras rua ne'e iha nia sintoma hanesan de'it ka oinsá, doutór? Sin, kona-ba agora, ida dengue ho ida Loos. Kuaze sira ne'ebé hanesan, maibé iha perigu liu iha dengue tanba, iha dengue mós hanesan. Ema bolu dehan dengue klásiku no dengue hemorrájiku. Dengue klásiku ne'e normál, ne'e semanas, depois ba loron wainhira nia bele bele rekupera, loos. Agora, dengue hemorrágico mak problema, dala ruma ita tarde iha uma, i nia pendarahan maka'as ona, entaun mai dala ruma labele salva vida. Tanba ne'e mak ita lakohi ba buat hirak hanesan ne'e akontese, entaun governu, liuhusi Ministériu Saúde, trata atu buka solusaun, ita halo ona promosaun, prevensaun sira, abate sira, fumigasaun sira, maibé iha sorin sorin mós ita tenke opta ba dezenvolvimentu globál, ne'ebé mak presiza ho ninia, haree ba efikásia no ninia benefísiu ne'ebé hanesan, ita opta ba agora daudaun Wolbachia nia prezensa. Atu halo prevensaun ba moras dengue, la'ós papél Ministériu Saúde nian de'it. Parseiru dezenvolvimentu, hanesan organizasaun sira mós hola papél importante hanesan MNGES Timor-Leste. Ba programa Wolbachia, papél importante saida maka ita-boot sira hola parte iha ne'ebá hodi servisu hamutuk ho Ministériu Saúde ba implementasaun programa ida-ne'e? Di'ak, obrigada, bondia. Sin, ba parte parseiru, hanesan MNGES Timor-Leste, MNGES Timor-Leste nia servisu iha Timor, ninia edifísiu ita inísiu iha desde 2018. Depois nia suporta governu, liuhusi Ministériu Saúde, depois Ministériu Agrikultura mós, servisu hamutuk hodi haforsa sistema saúde. Ami akompaña planu governu, atividade governu nian. Entaun liuhusi programa Wolbachia, ami hanesan sekretariadu ba programa Wolbachia, la'o tuir tékniku ou advice husi Ministériu Saúde atu halo implementasaun programa Wolbachia ne'e. Ami-nia papél mak atu mantein, suporta governu atu nune'e programa implementasaun Wolbachia ne'e bele la'o to'o susesu. Ne'e parseiru MNGES Timor-Leste nia lala'ok mak ne'e akompaña, suporta servisu governu. Suporta no akompaña em termos ida oinsá nian? Ami hanesan parseiru implementasaun, servisu hamutuk ba programa ida-ne'e, servisu hamutuk. Maibé ninian ekipa tékniku, ninian, em termos recursos humanos, recursos humanos, sin, em termos recursos humanos, husi parte MNGES, maibé em termos servisu tékniku advice, mai husi Ministériu Saúde rasik, husi Diresaun Nasionál Prevensaun Kontrolu Doensas. Maibé sempre iha koordenasaun servisu? Sempre. Ita-nia governu tuur iha implementasaun programa Wolbachia, ita iha estrutura ne'ebé mak, estrutura tolu ne'ebé mak importante. Ita iha ita bolu naran komite diretiva, steering committee, ne'ebé mak nia chair rasik ita-nia diretór nasionál, doutór Heitor, depois ho diretór saúde públiku, husi parte INSPTL nian. Iha ne'e komite diretivu. Ita mós iha community reference group, ne'ebé mak ita envolve ita-nia komunidade lokál sira. Ne'e mak xefe suku, na'in-ulun sira, ita-nia apá amá, ida-ne'e ninian prezidente ba ida-ne'e, ita-nia diretór munisípiu saúde Dili nian, diretór Mateus. Depois mós ho ita-nia reprezentante husi PAM. Ita-nia diretora, antes ne'e ita iha tranzisaun, ita iha interinu, maibé agora daudaun ita iha prezidente PAM, entaun nia mós hanesan prezidente ba ida-ne'e. Entaun bagan rua ne'e hamutuk, servisu hamutuk, sira mak fó advice ba iha programa implementasaun ida-ne'e. Ita la, MNGES Timor-Leste la la'o mesak. Em termos de rekursu umanu, sin, ema sira ne'ebé mak servisu iha área sira-ne'e, mós rekruta husi MNGES Timor-Leste, maibé kuandu tun ba komunidade, sempre la'o hamutuk ho líder lokál sira, husi Servisu Saúde Munisípiu Dili, Diresaun Nasionál Promosaun Saúde, ita la'o integradu. Sin, no mós husi parte seguransa nian mós hotu, ami servisu hamutuk ho polísia komunitária sira. Programa hotu-hotu ne'ebé implementa, tantu implementasaun liuhusi governu no mós parseiru dezenvolvimentu nia alvu mak komunidade sira. Sin. Programa, liuliu programa Wolbachia ne'e, ninia intensaun ida mak prevensaun dengue iha komunidade nia leet. No komunidade sira ne'ebé hela iha ne'ebá, sira-nia hanesan líder maka autoridade komunitária, hanesan xefe suku. Xefe suku iha ona koñesimentu kona-ba programa Wolbachia ne'ebé implementa husi Ministériu Saúde no mós MNGES Timor-Leste ka? Di'ak, bondia. Agradese ba Maromak tanba atu fó obrigadu ba Ministériu Saúde ne'ebé maka implementa programa Wolbachia. Molok atu ba iha komunidade, Ministériu Saúde ba iha suku atu halo koordenasaun. Molok ba komunidade sira, konsellu suku hatene ona. Fó ba xefe aldeia, delegadu, delegada, xefe suku rasik partisipa, para sira bele esplika saida mak Wolbachia. Atu nune'e, ami ba fila fali iha komunidade atu bele fahe informasaun ba sira mós, sira husu mós ami mós komprende. Pelumenus uitoan, atu hatete Wolbachia ne'e saida. Wolbachia ne'e, ami komprensaun katak Wolbachia ne'e susu. Maibé la'ós susu ki'ik ne'ebé mai husi estranjeiru, maibé susu ne'ebé foti duni ita-nia rai laran. Mak bele implementa ne'e. Atu nune'e bele redús husi susuk ba susuk, redús moras malária iha ita-nia komunidade laran. Tan ne'e la'ós ATT de'it halo, Ministériu Saúde de'it mak hatene, maibé sira liuhusi autoridade sira atu fahe informasaun ba komunidade sira. Mais ou menus envolvimentu komunidade sira iha programa ida-ne'e, no xefe suku rasik, no konsellu suku rasik, maka organiza ida-ne'e hodi servisu hamutuk Ministériu Saúde no Menzies. Mais ou menus komunidade hira maka partisipa iha programa ne'e, no sira-nia koñesimentu kona-ba programa ne'e rasik oinsá? Bainhira implementa tuir ida-ne'e. Suku hotu-hotu, entaun ami marka ami-nia prezensa, konsellu suku tomak. Dehan katak, se suku ida-ne'e iha aldeia, delegadu, se por volta de ami suku Comoro iha 14 aldeia, entaun 46 pessoas ne'e iha. I ami konvida tan, komunidade sira-nia reprezenta sira mai atu bele rona rasik. I depois de sira halo esplikasaun kona-ba Wolbachia, entaun ami fila fali ba komunidade, fahe, fó informasaun ba komunidade sira. Molok saúde sira tun. Entaun, saúde sira tun fila fali mós, sira iha koordenasaun ho autoridade atu bele ba diretamente ho komunidade sira. Señór Doutór Heitor, ko'alia kona-ba númeru kazu dengue iha Timor-Leste, hanesan dadus balun ne'ebé ita, hanesan ohin ita-boot mós dehan, nia dadus ne'e, nia númeru ne'e, kada tinan sempre aumenta. Depois dengue ne'e iha klasifikasaun rua, ida mak klásiku no ida fali, ida hanesan ohin ita-boot mensiona. Mais ou menus, tuir dadus to'o oras ne'e, ba hela falta de'it fulan ida atu tama ona tinan 2026. Kazu dengue hira maka Ministériu Saúde rejista iha Timor-Leste no tama iha kategoria ida ne'ebé, ne'ebé mak domina liu iha ita-nia rain? Di'ak, ita untuk até a data, ita iha ba 2025 nian, ita iha 1155, 1155 kazu infetadu, husi hirak ne'e, ita iha ita-nia maluk kuaze 68 maka lakon vida. Em komparasaun ho tinan kotuk, iha tinan 2024 nian, ita iha 1400 e tal ne'ebé maka afetadu. Agora, hanesan mós, ita-nia maluk sira na'in-ualu maka la konsege salva. Signifika katak lakon vida. Ne'e ita halo komparasaun entre tinan rua ne'e. Agora, iha tinan ida-ne'e ita seidauk kulmina, maibé agora mós ita udan monu rai ona. Tanba prosesu susuk kaben sira, susuk nia oan sira-ne'e, husi Novembru to'o fali Abríl. Ida-ne'e mak ema dehan tempu da reprodusaun, ou tempu susuk ne'e agora. Siklu de vida susuk sira mós hanesan, ita la'ós dehan, mas iha susuk sira-ne'e ne'e, sira susuk aman dala ruma moris semana ida de'it. Maibé susuk inan ne'e 4 semanas a 6 semanas. Agora sira halo reprodusaun ne'e, depois de sira adultu ona, reprodusaun dala ida. Agora husi reprodusaun ne'e susuk inan bele tolun hela de'it. Agora nia tolun ne'e maka nia bele tolun iha durante semana haat ida, semana haat ou semana neen nia moris ne'e, nia bele tolun dala haat ou dala lima. Se karik nia tolun bele 100 até 150. Ida-ne'e prosesu susuk nian ne'e ita ko'alia. Agora, iha diferensa entre rua ne'e mak ida, susuk Wolbachia ne'e, nia trata ita, maibé nia tanba ohin ha'u dehan ona, nia prezensa Wolbachia ne'e iha dentro de sélula. Entaun nia trata ita, mas nia kaben ida-ne'e atu transmite moras ba ita ne'e la bá, tanba nia iha laran hela. Agora dengue, Aedes aegypti lae, nia trata ita, nia transmite moras ne'e ba ita. Dengue ba ita. Tanba ne'e mak ita kuandu fó kaben ona susuk aman Wolbachia ho susuk inan Aedes aegypti, maka susuk inan sei la prodús tan ona ninia keturunan, ita bele dehan ninia keturunan ne'e la mai ona ho dengue ona, nia mai ho Wolbachia. Susuk aman Wolbachia maka domina tiha dengue. Ne'e mak domina dengue. Susuk aman, saida ita dehan susuk aman Aedes aegypti. Trata susuk inan Wolbachia mós hanesan, susuk aman ninia jerasaun la kontinua, sei kontinua jerasaun de Wolbachia de'it. Tanba ida-ne'e mak di'ak ba ita, ita la hakarak introdús nia mai Timor ne'e. Agora, fila fali ita hanoin kona-ba hirak ne'e hotu, ita haree ona taxa ne'ebé mak diferente, depende fila fali mós ba ita. Ita-nia sistema de prevensaun, promosaun sira, liuliu ita-nia komunidade, hanesan ohin xefe suku dehan, prezensa sira-nian, koñesimentu sira-nian ne'e mós haforsa. Tanba ita-nia kondisaun ijiéniku, husi ita-nia ambiente sira-ne'e, bele favorese para susuk sira mate. por ezemplu, hamoos bee, fase tanke ka, hakoi kaleen aat sira, nuuk, kakun sira ka, ou seluk tan ne'e, ne'e fasilita para atu redús. Maibé signifika ita mós tenke haree kondisaun ita-nian, dala ruma ita han, ita hemu, ita soe lixu arbiru, faz parte husi kontribuisaun ba buat sira-ne'e hotu. Entaun, ita tenke buka opsaun alternativus ne'ebé maka mais efikás entaun para bele redús husi hirak ne'e, prosesu sira tomak. Doutór, ko'alia kona-ba Wolbachia, ita atu halo diferensa entre susuk ida Wolbachia no mós susuk ida dengue ne'e oinsá? Dala barak, por ezemplu, hanesan esforsu Ministériu Saúde nian, no mós MENJES Timor-Leste, lori tiha susuk ba husik komunidade nia leet. Komunidade hanoin katak susuk ne'e susuk ida atu hamosu dengue, komunidade sira oho hotu susuk ne'e. Mas ita atu halo diferensa entre susuk ida Wolbachia no mós susuk ida dengue ne'e oinsá? No atu fó konsiénsia, koñesimentu ba komunidade sira nune'e bele atu labele estraga ida susuk ida Wolbachia. Lae, agora ita kestaun mak ne'e, atu estraga la estraga, kuandu prezensa uma laran, problema ketak. Loos ka lae, ita la proteje nia. Ita atu dehan husik nia para proteje ita. Ita tenke iha hanoin ida dehan katak susuk nia prezensa atu redús moras. Maibé ita la hakiak nia. Loos ka lae, ne'e buat rua ne'ebé la hanesan. Agora, ita hakarak ne'e ida de'it, diferensa ba sira la iha. Tanba kuandu iha sira kaben ona ne'e, sira iha sira-nia insektu sira susuk. Naran ida susuk hotu. Mas cuman iha ninia kontestu, ohin ha'u dehan, ninia sélula sira-ne'e mak la hanesan ona. Ida agora, Wolbachia nian, Wolbachia nian, ho dengue nian agora. Dengue, Aedes aegypti nian, dala ruma transforma tiha hotu ona ba iha, kuandu sira kaben ona. Ita ko'alia ohin hanesan ohin ita dehan. Kuandu sira kaben ona, depois ninia produsaun ne'e kotu ona. Aedes aegypti labele prodús ona ninia oan sira, maibé nia prodús oan ida Wolbachia, tanba Wolbachia maka fó oan. Tanba ne'e maka atu dehan identifika ka atu sai sira hanesan identidade ida ne'e la iha. Sira kategoria susuk hotu. Cuman iha prosesu perkawinan silang ne'e mak halakon tiha ninia jenes ida be Aedes aegypti nian, nia hela mak ho Wolbachia. Ida-ne'e mak ita agora ita hanoin, ita halo hela. Agora, ita hakarak dehan hanesan konsel ba komunidade sira agora dala ruma preokupa se ita husik susuk ne'e ba, pois, ita ekipa husi ambiente tun ba halo abate, fumigasaun, ita halo, entaun susuk sira-ne'e halo sá, mate ka lae? Iha ninia teorikamente hatete dehan katak susuk Wolbachia nia rezisténsia uitoan ba hanesan ita-nia Baygon ka fumigasaun sira-ne'e nia rezisténsia uitoan. Entaun ne'e, ida-ne'e mak mungkin marka diferensa. Maibé nia prezensa sei la halo problema ba ita. Ne'e agora. I ema balu husu fali dehan, mas susuk ida agora tata ita katar la halimar. Lae, susuk hotu-hotu tata katar. Loos ka lae, ne'e natureza ida ne'ebé mak ita haree susuk ne'ebé mak ne'e, susuk tata ne'e hotu-hotu katar. Agora, iha problema ohin ha'u esplika tiha ona, katak susuk Wolbachia, susuk Aedes aegypti, sinál ne'e diferente iha. Kuandu Wolbachia tata, nia la transmite moras, tanba ninia ne'e iha de'it sélula laran, la sai mai nia kaben. Entaun nia la tradús maibé. Agora, Aedes aegypti lae, nia tata, nia tradús, nia transmite husi nia kaben. Ne'e mak kria ona ba moras dengue ne'e, tanba ne'e ninia diferente. Agora, katar ne'e, la'ós agora Wolbachia mai mak foin katar lae. Setiap kali ita susuk tata ita, dala ruma ita semo ne'e katar ne'e, ne'e normál. Agora, se isin katar metan hotu fali, ne'e problema seluk ida. Ne'e ita problema kulit ruma ka, ne'e ida-ne'e mak ita marka alergia ho buat ruma, ou ne'e tenke ba konsumu. Iya, ida-ne'e. Ba programa MENJES nian, métodu Wolbachia ne'e seguru ka lae, no oinsá bele garante katak ne'e seguru ba ema, animál no ambiente. Depois, ko'alia kona-ba ida-ne'e em termos tékniku ba saúde. Programa MENJES, liuliu rekursu sira ne'ebé ba apoiu Ministériu Saúde hodi halo servisu ida-ne'e, ema ne'e ho background ida oinsá, liuliu background iha koñesimentu kona-ba área saúde ka oinsá ne'e ba, wainhira ba esplika kona-ba ida-ne'e, komunidade sira bele komprende. Sin. Di'ak, hanesan ohin doutór Heitor dehan programa ida-ne'e, implementasaun Wolbachia ne'e, programa Wolbachia ne'e rasik ne'e seguru. Atu dehan ba komunidade katak ne'e seguru ba ita ema, animál no ambiente. Iha estudu naruk tebes, programa ida-ne'e suporta husi World Mosquito Program, sira mak deskobre kona-ba baktéria Wolbachia ida-ne'e. Fundus ne'e mai husi governu Austrália ho Macquarie Group, maibé World Mosquito ho Action on Poverty, sira-ne'e mak suporta. Maibé World Mosquito Program mak deskobre baktéria Wolbachia, wainhira sira halo teste ba tinan naruk. Ne'e la'ós dehan tinan 10 de'it, maibé tinan 10 liubá. Implementasaun iha Austrália rasik, iha Queensland, iha área ida ne'ebá, ne'e implementasaun tinan 10 liubá, 10 liubá, ninian efikásia hatudu redús. Uluk iha ne'ebá, iha Queensland área ne'ebá manas hotu, entaun dengue hanesan problema saúde públika, maibé agora dengue la'ós problema saúde públika. Entaun nia efisiénsia ita haree ona, evidénsia hatudu, hanesan ohin doutór dehan mós iha Jogja. Jogja ne'e iha ospitál ne'e nia taxa ne'e tun 8%. Ba iha ospitál nian, depois ba iha taxa mortalidade mós. Moras dengue. Moras dengue nian. Ya, ba moras dengue. Entaun, atu dehan de'it katak ida-ne'e seguru, tanba ne'e mak Menzies mós suporta, wainhira governu hakarak implementa ida-ne'e. I ba iha ita-nia rekursu umanu sira ne'ebé mak servisu, sin, hirak ne'ebé mak, so, ekipa ba implementasaun ne'e ekipa boot tebes. Atu dehan ba rekursu umanu nian. Ita iha 34 pessoas, ba iha sira ne'ebé mak ba husik susuk. Maibé tun 32 de'it, na'in-rua ne'e mai para hodi suporta. Hirak ne'ebé mak tun ba husik susuk ne'e, hirak ne'ebé mak iha background analista laboratóriu, balu mós doutór, balu mós enfermeira, balu MTA. Maibé ami tun, sira-nia servisu atu husik susuk, ami tun hanesan ohin dehan, ami tun la tun mesak. Ami tun ho local leader sira, xefe suku sira, delegadu sira, i ami tun mós ho ekipa profisionál saúde sira husi sentru saúde. Ministériu Saúde nian, iha postu saúde sira-ne'e, doutór sira, kuandu sira tempu iha. Tanba susuk ne'e, ita hakiak, atu esplika uitoan, ita haruka, susuk ne'ebé mak ita haruka ba Austrália, ne'ebé mak sira injeta baktéria ne'e, hirak ne'ebé mak ita kaer iha tinan hirak liubá iha Timor. Servisu hamutuk ho entomolojia sira iha Ministériu Saúde. Ita ba iha produsaun iha Monash, Austrália, nia tolun mak ita haruka mai iha ne'e. Depois ita hakiak iha Dili, iha laboratóriu tolu ne'ebá, ita hakiak iha ne'ebá, to'o tiha nia adultu, foin ita ba husik. Ita ba husik iha komunidade. Entaun, wainhira husik komunidade, tanba ita hakiak iha, tanba susuk sensitivu, nia temperatura tenke mantein, labele rai-rahun, labele, sin, sensitivu tebes. Entaun, hirak ne'e ita hakiak tiha hotu, wainhira ita ba husik ne'e ita tenke husik iha, tanba durante ita hakiak, ita hakiak iha temperatura ne'ebé mak favoravel ba sira. Maibé wainhira ita husik, ita hatene temperatura Dili laran, Timor é klima ne'ebé mak tun sa'e. Manas, dala ruma malirin liu, entaun ita tenke husik iha dadeer-saan. Tuku 7 ho balu de'it ekipa mai tiha ona, i sira husik to'o iha 11, depende. Entaun, wainhira sira husik dadeer-saan, ami komunika ho ministériu, parte sira husi postu saúde, dala barak sira mai akompaña, maibé dala barak mós sira labele tanba servisu komitmentu seluk. Entaun, ne'e ami la'o de'it ho delegadu sira, aldeia, xefe aldeia, xefe suku sira. Entaun. Ko'alia kona-ba husik susuk. Momentu ita-boot sira husik ne'e, ita-boot sira husik ho kuantidade ida oinsá? No, ita bele sura oinsá? Ita bele sente, se kómiku, maibé ne'e realidade. Sin, ne'e realidade. Sin, ami, ita servisu hamutuk, antes programa ne'e implementa, ita halo ona mapamentu hamutuk. Liuhusi diskursu naruk, tempu naruk ho Ministériu Saúde, entaun mapamentu Dili laran sira hili, ita iha postu administrativu haat ne'ebé mak ita implementa, no suku totál 24. Konta aldeia, 158 aldeia. Maibé atu dehan pontu ne'ebé mak ita husik, ita halo mapamentu, pontu ne'e totál 8141. 8141 titik área ne'ebé mak ita husik. Ne'e ba semana ida. Entaun ita fahe, dala ruma loron ida segunda ita husik 1600. Depois tersa ita husik 1600. Ninian totál hamutuk iha semana ida mak 8141. I pontus ne'e. I kada pontus, iha Dili laran. Entaun kada pontus ne'e hetan kopu ida. Kopu ida, por ezemplu, ne'e mais ou menus hanesan Aqua, maibé nia boot uitoan, entaun ita hakiak iha ne'ebá. Kada pontus ida, kopu ida. Entaun kada semana iha área sira-ne'e, kada semana nia hetan kápsula ida. Ba iha área sira ne'ebé mak ita hetan. Maibé dala ruma, atu hatete mós katak durante ne'e, hanesan ohin ha'u dehan ne'e, susuk ne'e sensitivu tebes, produsaun hakiak susuk ne'e mós susar uitoan, entaun dala ruma ita la prodús másimu, ita la hatán ba ita-nia target. Ita-nia target mak ne'e, kada semana ita tenke atinje 8141 pontus. Maibé dezde ita lansa, hanesan informasaun, dezde ita lansa iha 11 de agosto, 8, ita-nia husik iha 11. Tinan ida-ne'e, oh? Tinan ida-ne'e ita lansa. Ita foin lalais. Foin lalais, ya. Nia agora la la'o hela. Orsida doutór bele esplika halo klaru. Maibé ita-nia produsaun susuk iha semana, durante semana sia ita la to'o nia tarjetu. Maibé ne'ebé, iha tempu badak, ita sei halo ajustamentu fali ba planu sira-ne'e. para nune'e ita bele taka fila fali iha semana hira ne'ebé mak ita la bá husik ne'e, dala ruma ami ekipa tenke tun ba dala rua iha semana ida-ne'e ou semana oin tuirmai. Xefe suku, atu fó susesu ba programa, implementasaun programa Wolbachia ne'ebé governu, liuhusi Ministériu Saúde, no mós MENJIS Timor-Leste ne'ebé daudaun implementa ita-boot sira-nia suku. Hanesan ohin doutór dehan, atu prevene dengue, presiza kontribuisaun ida maka mós lixu, buat seluk. Sá kontribuisaun maka autoridade lokál no ita-boot nia komunidade sira kontribui liuliu ba programa ida Wolbachia ne'e? Ita hatene nafatin katak liuhusi lansamentu ida-ne'e, programa sira-ne'e, komunidade sira hatene. Sira balu hatene, liuhusi média, karik husi autoridade, pasa informasaun. Entaun, buat ne'ebé mak ita komunidade sira halo maka ne'e, apoiu. Apoiu másimu tebes. Dehan katak, la diretamente sira mai hatete, bele mai husik, maibé xefe aldeia sira hatete ne'e akompaña ekipa sira tun ba iha fatin. Tanba ami hatene katak, sira hatete titik ida mak ne'e, titik ne'e, ami dala ruma ami bingung ne'e, tansá ami hatete titik ne'e ne'e. Liuhusi GPS sira hatudu, iha ne'e mak ami sei husik. Iha ne'e mak ami sei husik. Entaun komunidade sira ne'e suporta. Bon. Tanba sira hatene ona dehan katak susuk ne'e husik atu redús fila fali susuk sira ne'ebé mak dengue. Entaun bele husik. Ida-ne'e maka komunidade sira-ne'e apoiu tebes ba ekipa ne'e atu halo sira-nia servisu. Ne'e liuhusi autoridade sira atu pasa informasaun. Ida-ne'e maka. Ha'u fila fali ba Ministériu Saúde, liuliu doutór Heitor. Tanba ha'u hakarak interesante, hakarak hatene kle'an kona-ba buat ida susuk ne'e, oinsá mak bele halo produsaun ba susuk, no hakiak oinsá, bele fó took esplikasaun ida kle'an. Maneira hakiak susuk ne'ebé ita-boot halo ba Wolbachia ne'e, susuk sira-ne'e foti iha Timor-Leste mak hakiak ne'e, ou lori ba Austrália, depois hakiak ho maneira oinsá? Tanba baibain ita haree animál sira boot ita hakiak, ita hatene ita fó han, fó hemu, mas susuk ne'e ita-nia maneira hakiak. Di'ak, ida-ne'e, ida, ohin mana esplika, nah, mana Mary esplika uitoan klaru ona kona-ba ida-ne'e. Hanesan ita ohin dehan, ita uluk halo estudu, ita halo, ita haree buat ida-ne'e, ita halo estudu iha 2020 ou 22? 22. Ida por aproximadamente iha ne'ebá. Entaun ita haree, hanesan ohin mana Mary dehan, ita kaer duni ita-nia susuk, lori ba iha laboratóriu iha Monash. Monash. Monash, iha Monash, iha ne'ebá mak sira injeta ita-nia baktéria Wolbachia. Depois sira estuda, haree, kuandu nia loos ona, nia tolun iha ne'ebá, nia tolun ne'e mak lori mai hakiak iha ne'e, hakiak iha MENJIS. Ita hakiak ne'e, tanba ne'e mak ita hakiak iha ne'e, to'o nia fera, tanba hanesan ita dehan, ha'u esplika uitoan liu de'it. Kuandu susuk ne'e, nia kaben, depois nia tolun. Nia tolun, nia mai larva. Nia larva mak nia mai popa, popa nia mai susuk adultu. Susuk adultu nia loron rua ka tolu hanesan nia halo ona perkawinan, i depois kontinua nia hanesan. Ne'e prosesu susuk nian. Agora, hanesan mós ohin mana Mary dehan. Susuk sira ita lori ba ne'e fó kaben iha ne'ebá. Kaben iha ne'ebá, nia tolun mai tau iha ne'e, to'o nia fera, ita hakiak ho nia temperatura, ho nia kondisaun, tuir ambiente ida sira-nian ne'e. Entaun, ne'e iha MENJIS, kuandu loron ruma, maun sira bele liu ba, haree iha ne'ebá prosesu, bele foti netik reportajen ruma, atu nune'e komunidade bele entende didi'ak prosesu tomak ita hala'o ne'e. Agora, iha ne'ebá, kuandu tolun ne'e fera, fera, nia mais ou menus loron tolu haat ida nia bá ona susuk adultu, ita prepara sira fali, ita hasai ona. Hasai sira husi sira-nia hakiak fatin ne'e, ita hatama fali mai iha ambiente normál, para prepara sira atu husik. Kuandu ne'e, tanba hanesan ohin mana Mary dehan. Se ita la prepara sira mai ambiente normál, maka ita husik, ita bele mate hotu tanba seidauk adapta. Entaun sira sei prepara loron hira nia laran, iha fali ambiente normál, kuandu haree susuk ne'e preparadu ona, ita husik. Agora, nia prosesu halo nu'usá? Nia prosesu ita atu kulmina nia prosesu tomak ne'e tenke kompleta 20 semanas. Atu husik susuk Wolbachia iha Timor tomak ne'e kompleta 20 semanas. Agora ita ongoing iha 16 semanas. 16 semanas, ya. Hahú horisehik ita ongoing ba iha 16 semanas. Agora, titik mak hanesan ohin mana dehan, 8141. Agora, ita bá husik ne'e kápsula ida-ida, kada titik. Agora, ita mós husik ona, ita kaer fali ona, ita kaer fali, ita haruka fali sampel ne'e dala tolu ne'e, sin, bá fali iha Monash, para haree fali. Será que susuk ida ne'ebé ita husik ona ne'e, nia iha ona perkawinan silak ho susuk ita-nian Aedes aegypti ne'ebé ita kria dengue ne'e ka lae agora? Ita husik ona bá, sira mós halo hela analiza laboratóriu nian, sira haruka ninia rezultadu mai, maibé hanesan ohin mana Mary dehan, ita atu kulmina ita-nia programa ida-ne'e ne'e iha dezembru nia laran. Ne'e ita tama ona ba 20 semanas. Agora ekipa mós reforsa hela, tanba ita iha prosesu hanesan ohin mana dehan ita falla uitoan, kuandu ita tama iha semana 5 ita falla, iha buat balu, entaun iha prosesu mistura nian, sai ita susuk ita husik ladún kompletu. Ao mesmo tempo, mós iha semana 10 to'o semana 14, ita problema uitoan, tanba ohin loron ita haree dezenvolvimentu iha Dili laran, entaun titik ne'ebé mak ita GPS tiha ona, ita halo mapamentu tiha ona, balu destruídu. Balu hanesan kona gusur loos ka lae. Entaun dala ruma tanba hirak ne'e mak ita minus, ita min tiha balu. Maibé hanesan ohin mana Mary dehan, ita sei kompleta la semana ida-ne'e, ou semana oin, dala ruma ita sei husik dala rua. Para atu kompleta tuir ninia gráfiku ne'ebé mak ita hakarak. Agora, ninia efisiénsia no efikás, loloos husi susuk ne'e atu bele ona ita hatene ninia prezensa didi'ak ne'e, tuir matenek-na'in sira hatete dehan katak 12 meses até 24 meses. Tinan ida ou to'o tinan rua. Ida-ne'e mak ita foin bele hatene loos katak nia efikásia, ninia prezensa, tanba hanesan ita ko'alia, ita husik bá kan balu bele mate, bá mak sira foin hasoru malu balu kaben. Entaun, sira buat sira-ne'e hotu, prosesu sira naruk sira-ne'e hotu, dehan fulan 12 ou 24 meses. Tinan ida ou tinan rua, foin mak ita foin bele hetan nia rezultadu loloos husi perkawinan silang sira. Mana Mary, ko'alia kona-ba husik susuk, tanba ita sira mak na'in, hanesan na'in ba hakiak susuk. Mais ou menus, susuk gosta moris iha bee nalihun, iha buat ne'ebé fo'er. Fo'er, sin. Susuk Wolbachia ne'ebé ita-boot sira la husik, husik duni iha buat fo'er sira-ne'e oinsá? Di'ak, pergunta ne'ebé di'ak tebes, no? Parese komunidade sira hatene barak liu tanba sira mak haree ho matan, ita-nia ekipa sira tun ba terrenu, sin. Ita hanesan ohin doutór dehan, ita wainhira ita husik primeiru, ita mós tenke haree fatin ne'ebé mak favoravel. Tanba durante ne'e konta dehan ita tau sira iha hotel bintang lima, ita favoravel, ne'ebé ita bá husik mós ita tenke haree. Entaun métodu ne'ebé mak baibain ami hato'o, informasaun ne'ebé mak hato'o ba ami-nia ekipa, wainhira bá husik susuk ne'e, tenke bá haree iha ai-hun ne'ebé mak mahon, labele diretamente manas, tanba ne'e ita bele estraga fila fali, depois bá haree iha, ninia prinsípiu mak tenke mahon, para nune'e sira wainhira sira husik, sira bele semo, depois buka mahon, molok sira naturalmente sira bá buka sira-nia maluk sira seluk. Maluk hanesan dengue. Aedes aegypti. Entaun, ohin pergunta ida ohin hanesan doutór dehan, ita ho ita-nia matan leet, ita labele identifika dehan, oh, ida-ne'e susuk ida di'ak ne'e, oh, ida-ne'e susuk ida dengue ne'e, lae. Ita-nia matan leet tenke, ita bele halo diferensa. Labele halo diferensa ida-ne'e. Tanba ne'e mak dala barak ami tun ba komunidade ami dehan, ho ekipa sira, saúde sira ami dehan, ida-ne'e prevensaun komplementár. Labele dehan katak ami husik ona susuk, oke, ami livre ona, ita livre ona husi dengue, lae, ne'ebé ita fó ita-nia isin ba sira tata de'it, lae. Nafatin uza autan, nafatin kuandu iha kazu dengue, reporta, nune'e ekipa tun bá halo fumigasaun, presiza abate, husu ba ita-nia ekipa governu sira, Ministériu Saúde. Prevensaun sira seluk tenke la'o nafatin. Hamoos valeta kuak sira-ne'e, roda sira ne'ebé mak ita la uza, sunu tiha de'it, hirak ne'e ne'e fatin favoravel ba susuk para atu moris. Ne'e prevensaun sira-ne'e tenke la'o nafatin. Ida-ne'e ha'u atu dehan katak métodu Wolbachia ne'e komplementár. La'ós métodu ne'ebé mak dehan di'ak tebes be sira seluk ita lalika implementa, lae. Tenke la'o hamutuk. Sin. Xefe suku, hanesan ohin Mendes dehan prevensaun ne'e presiza nafatin. Bee nalihun, lixu fo'er sira-ne'e. Xefe suku sira ho komunidade sira hamoos ka lae iha Comoro? No hanesan ohin mak husi Mendes dehan, susuk ne'ebé lori ba husik ne'e, husik iha ai-mahon. Depois, Mendes sira lori ba husik ai-mahon, xefe suku sira keta orienta komunidade tesi ai sira-ne'e hotu. Bele fo'er. Di'ak, atu dehan loloos, suku hotu-hotu la hanesan nia ki'ik ka boot. Atu dehan loloos suku Comoro ne'e mak boot liu iha Timor. Fatin luan, ema barak. Moris, dala ruma labele rona malu, iha balu hakarak hamoos, balu hakarak soe, tuir nia hakarak. Sá tan, fatin valeta sira, ita husik nakonu, to'o tempu udan bee halai fatin laiha, halai hotu mai tesi estrada leten. Entaun, prontu, susuk ne'e mai. Maibé ita koko nafatin atu fó atensaun, fó hanoin, avizu ba komunidade hotu-hotu atu halo limpeza. La'ós Wolbachia de'it mak mai atu redús dengue, ita mós tenke hakaas an atu halo ita-nia servisu, hamoos ita-nia oin. Entaun autoridade fó nafatin, semana-semana, pasa informasaun ba xefe aldeia sira atu avizu ba komunidade sira atu halo limpeza. Tanba presiza. La presiza ema sira mak tenke bá hamoos ita-nia uma-oin, Maibé ita rasik mak tenke ser halo ida-ne'e. Ita rasik mak tenke ser hala'o servisu. La presiza ema seluk atu mai hamosu atu mai. Ida-ne'e mak presiza. Tanba ita haree ba programa ministériu nian, hanesan ohin sosial ko'alia barak kona-ba susu. Ita-boot nia pergunta dehan susu ne'e ba husik iha ne'ebé. Dala ruma ita haree primeiru dehan katak ema hotu-hotu la gosta susuk ne'e atu mosu. Hakarak hamoos para susuk labele iha. Mas ita husik susuk, ita kuida tebes. Ita husik fali iha mahon ne'ebé mak di'ak. Ita hadi'a loos nia, kuidadu loos nia. Para bele tenke ser husik nia. Tanba ita hatene dehan katak programa ne'e susuk ida-ne'e mai atu ajuda redús. Entaun ida-ne'e ita hakarak. Entaun ita mós hakarak para atu bele fó sai, fó hatene, fó hanoin. Ema hotu-hotu tenke ser kria kondisaun ida-idak nia uma. Tenke hamoos. Doutór, meius prevensaun ba moras dengue ne'e, hanesan ida maka implementasaun programa Wolbachia ne'e. Mais ou menus programa ida-ne'e, servisu hamutuk entre MENJES Timor-Leste no mós Ministériu Saúde ne'e, to'o bainhira? To'o bainhira nune'e ita bele sukat katak programa ne'ebé ita-boot sira implementa ne'e ho susesu? Loos. Tanba hanesan ohin ha'u dehan, agora ita sei la'o servisu hamutuk, MENJES mós nia toma responsabilidade atu kontinua fó monitorizasaun ba iha ita-nia implementasaun até loron ida kuandu, tanba buat sira-ne'e ita ko'alia, ita labele ko'alia loos ka lae. Sin. MENJES mós, ami hanesan komité, steering committee, iha nafatin halo monitorizasaun, inklui ho MENJES. Nune'e ita-nia objetivu ida de'it haree ninia, tanba dadus sira hotu ne'ebé mak orsida, relatóriu sira ne'ebé ita foti, sai hanesan dadus ida, loos ka lae. Dadus ne'e mak atu bele sai barómetru ida ba iha governu, signifika kuandu to'o ona ninia efikás no efisiénsia husi implementasaun sasán ne'e, governu tenke hanoin ona. Ba ita, Dili mak ita hanesan númeru kazu boot liu, iha tinan ida-ne'e de'it, nia to'o iha Dili de'it 700 e tal. Tuir Likisá ho 200 e tal númerus, depois Bobonaro, Baucau, RAEOA. Entaun, ita hanoin ona, ita, ohin hanesan ha'u dehan ona, Dili sai hanesan pilotu ba programa refere, maibé la taka dalan katak depois de ita husik hotu, ita monitor, ita follow up fila fali susuk refere, hanesan dehan 12 até 24 meses ne'e, kuandu nia kompleta ona nia sirkulu sira hotu, katak ita kaer fali, bá fali ona monas, hatete mai dehan katak susuk ne'e mak agora sirkula iha Dili laran ne'e, susuk Wolbachia. No ita haree mós ba ita-nia númeru kazu dengue. Redús tuir nusá, entaun buat sira-ne'e, informasaun relevante sira hanesan ne'e ita kompleta ba iha dadus nasionál, nune'e governu bele tetu, oinsá ita bele estende tan ka lae, ba tan munisípiu ne'ebé mak nesesáriu. Ita bele sukat katak programa Wolbachia ne'e susesu. Susesu ka lae, ida-ne'e. Ne'e, tanba agora ita haree ba sukat buat barak. Ida maka tenke halo teste fila fali kona-ba susuk ne'e, no ida fali haree fali númeru dengue iha Timor-Leste ne'e redús ka lae. Dili laran, loos, redús ka lae. Tanba ne'e mak ha'u dehan ita faze tolu ita haruka ona ba, atu haree took prezensa susuk ida ita husik ne'e, kaben duni ho ita-nia mane foun ita husik ne'e, kaben duni ho ita-nia feto foun ka lae. Feto foun ka lae. Agora ne'e mak ita halo hela, para depois iha tan dala rua, dala tolu ita sei haruka tan ba, atu nune'e kompleta nia siklu husi monitorizasaun nian, i depois hanesan ita dehan, ita kalkula ba iha, haree mós ba iha taxa ho númeru afetadu sira. Iha tinan oin, Dili tinan ida-ne'e, ba tinan oin, no mós até 27, 2027, ninia rangu mak ida-ne'e. Agora, ita-nia servisu hamutuk ho MENJES ne'e, ne'e parseiru dezenvolvimentu. Ohin ita bele remata iha ida, ita bele kontinua fali fatin seluk. Área seluk. Bazeia ba nesesidade, loos ka lae. Sira-ne'e hanesan mós liman-ain do governu. Ne'ebé mak dala ruma buat balu governu liman la toba, sira ajuda hatutan hela. Ba MENJES Timor-Leste, mais ou menus programa ida Wolbachia ne'ebé servisu hamutuk ho Ministériu Saúde, ne'ebé hetan apoiu husi Austrália ne'e. Ne'e ba durasaun tinan hira. No ko'alia kona-ba teste ne'e, ha'u hakarak hatene liu kle'an uitoan kona-ba, depois de susuk sira ne'ebé ita hakiak, ita husik tiha, depois ita sei kaer fali hodi halo teste. Mais ou menus susuk hira mak ita-boot sira kaer fila fali ona hodi sukat katak susuk ne'e kaben ona ho susuk ida Wolbachia ne'e? Di'ak, ita-nia programa, hatán ba perguntas primeiru, ita-nia programa ida-ne'e, hanesan ohin doutór dehan, pilotu iha Dili. Sei remata iha Dezembru tinan ida-ne'e, ba iha ninia faze implementasaun, faze husik susuk ne'e. Maibé ita mós iha programa ida-ne'e iha faze preparasaun, implementasaun ho monitorizasaun. Ita sei tama ba faze monitorizasaun ne'e ba iha tinan oin. Maibé la signifika katak ita monitoriza foin, hahú monitoriza tinan oin, la iha. Ita monitoriza tiha ona komesa iha semana rua depois de ita husik, ita halo monitorizasaun. Monitorizasaun oinsá? Iha área sira ne'ebé mak ita husik ne'e, ita fahe ba iha parte tolu. Ami bolu dehan Central Dili, West Dili, ho East Dili. Kada ita reporting area, bolu dehan área ne'ebé mak ita reporta fila fali ne'e. Kada área sira-ne'e, ita kaer fila fali susuk, grid, pontus ne'e 10, entaun kada uma-kain tolu-tolu husi pontus. Entaun husi área ida-ne'e, área West nian ne'e 30 uma-kain, depois iha Central 30 uma-kain, depois iha West mós 30 uma-kain. Ita tama ba, ita kaer fila fali susuk, ho sweep net, ita kaer fila fali, ita identifika, ita haree oke ida-ne'e Aedes aegypti ka lae. Agora, identifikasaun ba iha dehan ida-ne'e Aedes aegypti ka, Aedes albopictus ka, ida-ne'e Culex, tipu susuk oioin. Entaun, ita ema leet, ita hateke ida-ne'e susuk hotu de'it. Maibé parte entomolojista sira, animal health sira, sira bele klasifika. Ne'e ita-nia iha Timor, ita kapasidade iha ba ida-ne'e. Entaun, ita identifika tiha ida-ne'e, maibé tanba ita-nia kapasitasaun seidauk to'o, entaun ita tenke haruka fila fali ba Monash, para hodi haree, oke, Aedes aegypti ne'ebé mak ita kaer ne'e, iha ona Wolbachia ka lae. Depois rezultadu ne'e mak ami hein hela, ho governu ita hein hamutuk, ita haruka ona amostra dala tolu ba iha Monash, ita sei halo tan dala rua, maibé depois de remata implementasaun ne'e hotu, ita mós sei halo tan dala rua, kada fulan neen, para ita haree katak ezisténsia Wolbachia ne'e to'o iha ne'ebé. Tanba programa Wolbachia ne'e di'ak tanba nia ba iha longu prazu, wainhira ita eziste ona, iha ona susuk Wolbachia ita-nia leet, entaun ninian ba iha sustentabilidade ba longu prazu ne'e di'ak tebes. Ne'e ita-nia kazu dengue, iha evidénsia hatudu ne'e kazu dengue ba tinan 10, tinan 20 ne'e tun. Depois de ita husik ne'e hotu, ita bá kontrola ka lae, ita kuidadu sira. Ne'e, ida-ne'e intervensaun, ida-ne'e intervensaun naturalmente. Ita só parte ita-nia servisu mak ita hakiak sira husik. Agora to'o fali ne'ebá ne'e naturalmente kaben, seres vivos. Yes. Maun doutór dehan. Entaun ne'e ita la iha intervensaun ne'e. Tanba ne'e mak, kuandu doutór dehan, ita presiza tempu, 12 to'o 24 meses para ita atu haree nia impaktu. Tanba ita la bá dehan kaer susuk fuik sira-ne'e, mai, ne'e kaben, la iha. Hafoot la iha. Obrigatóriu. La obrigatóriu, la iha. Entaun. Xefe suku. Xefe suku mak hatene, xefe suku ne'e komunidade ida ne'ebé maka moris iha kondisaun ida moos, ida ne'ebé mak moris iha kondisaun ne'ebé iha lixu, iha fo'er. Mais ou menus iha Comoro ne'e, fatin iha ita-boot nia suku ne'e, mais ou menus fatin hira mak ita-boot identifika hanesan risku loos ba hamosu moras dengue ne'e? Di'ak, Comoro, suku ne'ebé luan, iha 14 aldeias. Aldeia ne'ebé maka ita hatete dehan fatin ne'ebé risku liu ba dengue, Batas Tolu, 12 de Outubro, ne'e iha, 30, iha. Tanba iha fatin sira ne'ebé maka sira 12 de Outubro, tasi ibun, lixu ne'ebé barak, ema mak barak. Imajina toka 12 de Outubro, aldeia ida de'it hetan 9000 habitantes ne'ebé ne'ebá. Boot liu ba suku balu ne'ebé. Entaun ita hatete dehan susuk mós ne'ebá bele barak. Ne'e barak tebes. Fatin, atu dehan katak to'o tempu udan, dala ruma bee sai fatin hotu la iha. Bee tenke haree tama uma laran. Tanba valeta de'it mós la iha. Estrada de'it mós seidauk. Só estrada boot maka aspal maka dalan tol de'it. Estrada ne'ebé mak mós ba laran la iha. Entaun ita haree ne'e mak risku liu ba dengue. Entaun, iha foin daudauk halo lansamentu ba Wolbachia, husik aldeia 12 de Outubro kona iha ne'ebá. Ami konsege bá to'o ona fatin titik-titik sira bá husik, akompaña sira bá husik iha ne'ebá. Atu dehan de'it, só menus sira mak halo kapturasaun ba susuk ba, hodi bá iha laboratóriu ba fila fali mai, ita husik. Mas komunidade sira kuandu hetan susuk, 5 dolar bá ke, tak, tak. Mate. Lia ne'e tilun, tak, ne'e. Entaun menus sira, se pode, ne'e fatin risku liu ba dengue ne'e maka aldeia sira ne'ebé maka besik liu. Mota Ibun, aldeia Moris Foun, ba Fomento 1, Fomento 2, sira-ne'e mak tama Mota Ibun. Aat liu tempu udan. Ba Menzies, depois de servisu hamutuk ho autoridade lokál, tanba ita hatene katak ita-nia komunidade nia koñesimentu ne'e minin tebes. Liga ho implementasaun programa Wolbachia ne'e sira hanoin susuk hotu-hotu ne'e bele oho. Oinsá atu bainhira ita-boot sira implementa programa ne'e, ita-boot sira karik iha mós sensibilizasaun informasaun ba komunidade sira nune'e komunidade sira bele entende ita-boot sira-nia programa liga ho implementasaun programa Wolbachia ne'e. Durante implementasaun ida-ne'e, ami agradese komunidade sira suporta maka'as, komunidade balu ne'ebé mak dala ruma tun ba ne'e, benvindu ami. Iha inísiu ne'e dala ruma tun ba, ekipa sira husik susuk, dala ruma sira sei fó kafé, fó hemu, tanba sira rona. Ne'e liuhusi ne'ebé ami, i programa ida-ne'e ne'e servisu hamutuk ho Diresaun Nasionál Prevensaun no Kontrolu Doensas, hanesan mahon-na'in ba programa ida-ne'e, maibé mós ita servisu hamutuk ho Diresaun Nasionál Promosaun Edukasaun Saúde. Iha ne'ebá servisu hamutuk, hanesan ohin ha'u dehan, iha faze tolu. Faze preparasaun ne'e, iha kedas inísiu dezembru de 2024 até juñu. Ne'e ita halo faze preparasaun, faze ne'e inklui ita iha kampaña masál. Ne'ebé mak lidera husi Diresaun Nasionál Promosaun Saúde, tun ba baze, ita servisu ho Community Reference Group sira, inklui mós ita grupu suporta inan. Grupu suporta inan nia servisu maka'as ho ita-nia local leader sira, ita-nia na'in-rua xefe suku sira, delegadu sira tun ba, kama uma sai uma, ba iha aldeia sira ne'ebé mak ita implementa. Ne'e husi kedas husi Janeiru to'o iha Maiu ami halo kampaña. Kampaña masál. Depois, ida-ne'e prosesu sira-ne'e, hanesan ne'e, programa ida-ne'e úniku uitoan, la hanesan programa sira seluk. Komunidade kuandu la aseita, ami la husik. Ne'e, ami, tanba ida-ne'e voluntáriu, risku, ita bele, ita atu dehan konvense, ita dehan, oh, ida-ne'e evidénsia hatudu tiha ona, mas kuandu ha'u la komprende didi'ak, ha'u la husik. Se ha'u la'ós ema saúde, kuandu bá husik, ha'u pasti ha'u mós dehan lae. Tenke rona. Entaun, bainhira ami halo sensibilizasaun, iha komunidade balu ne'ebé mak rejeita, maibé depois de rona esplikasaun husi parte saúde, profisionál saúde sira, sira nakloke. No ida-ne'e la'ós loron ida, loron rua, ne'e durante fulan hira nia laran. Depois mak foin juñu, jullu, ita halo preparasaun másimu, ita lansa iha Agostu. Antes ne'e sensibilizasaun la'o hela. Mas depois, além de sensibilizasaun, ita mós halo levantamentu dadus. Iha Janeiru ita halo, molok ita tun ba baze, ita halo levantamentu dadus. Ita-nia komunidade sira-ne'e suporta tebes programa governu relasiona ho prevensaun saúde. Ne'e suporta. Ami la tun ba komunidade hotu-hotu, ita halo levantamentu de dadus primeiru ne'e ba iha 8.000 uma-kain, la'ós 8.000, 10.000 uma-kain iha primeiru, ne'e kuaze 90% komunidade sira-ne'e. Maski la hatene saida mak Wolbachia, sira dehan ami aseita kuandu ne'e kona-ba prevensaun moras dengue. Depois de sensibilizasaun, oh, ami sei husik susuk, oke, nia taxa ne'e tun uitoan, maibé nafatin 90 e tal. Ba komunidade aseita atu husik susuk ida-ne'e, sin. Doutór Heitor, durante ne'e, governu liuhusi Ministériu Saúde halo esforsu maka'as, liuliu halo prevensaun, liuhusi abate no mós fumigasaun. Maibé esforsu ne'e ita-boot sira halo, maibé taxa mortalidade dengue kontinua aumenta. Karik ninia razaun ne'e tanba saida? No karik ho ida-ne'e maka ita-boot sira hakarak servisu hamutuk ho Menzies liuhusi programa ida Wolbachia ne'e, hodi implementa ida-ne'e nune'e bele suporta liután programa fumigasaun abate sira ne'ebé durante ita halo ne'e ba prevensaun dengue ka oinsá? Di'ak, ita ko'alia loos de'it, ita medidas de Ministériu Saúde ne'e hanesan mahon ida ne'ebé atu garantia seguransa saúde públiku. Ne'e papél importante Ministériu Saúde nian atu dehan katak nia bele garantia ita-nia komunidade sira iha bem-estar saúde. Agora, saida mak tenke halo? Ita iha klasifikasaun buat ida kuidadu saúde primáriu, sekundáriu no tersiáriu. Agora, sekundáriu no tersiáriu ne'e ita ko'alia kona-ba sentru internamentu sira ho ospitál. Ne'e nivel ne'ebé mak ita dehan baixa ona, ita ko'alia konsulta no baixa agora. Kuidadu primáriu ninia misaun primeiru mak saida? Halo edukasaun, sensibilizasaun informasaun sira, hanesan agora ita na'in hira iha ne'e. Ita fahe informasaun ba ita-nia maluk sira, ita-nia komunidade para atu iha koñesimentu, oinsá sira bele halo buat ida karik autoprotesaun. Nune'e bele garantia ba nia an rasik, família, komunidade, i em termos nasionál. Maibé dala ruma mós, hanesan ohin xefe suku dehan, ita hotu-hotu hakarak ida di'ak. Por ezemplu, hanesan ohin ita dehan, medidas prevensaun sira ita halo abate, fumigasaun, buat barak, dala ruma fahe buska terus tan, halo sosializasaun, diseminasaun informasaun, edukasaun no promosaun nafatin. Maibé tanbasá mak nafatin hanesan ne'e? Sin. Agora, ita pergunta fila fali, será que konsiénsia komunidade to'o ona ka lae? Loos ka lae? Nia koñesimentu, nia konsiénsia nusá? Soe lixu, sin. Buat ida ne'e. Entaun, dala ruma ita iha ita-nia leet, ita soe lixu nafatin, bee-dalan sira ita soe lixu nakonu tiha, ita la halo limpeza. La ijiene. Entaun, husi buat sira-ne'e maka kria. Ida-ne'e ita la ko'alia de'it ona dengue. Ita ko'alia em termos normál, moras sira hotu, kuandu ita la autokudadu ita-nia an, maka ita moras. Maibé, fila fali hanesan ohin ha'u dehan, papél Ministériu Saúde atu nafatin enkoraja, buka alternativu seluk para atu bele nusá, bele garantia nafatin populasaun ninia kondisaun bem-estar ne'e. Ida-ne'e mak ita-nia prezensa. Tanbasá lae, se dala ruma kan, ha'u ko'alia, ko'alia, mas imi lakohi tiha, ne'e imi-nia problema, lae. Ministériu nia komitmentu mak dehan katak iha saúde ita-nia liman rasik, maibé komitmentu Ministériu Saúde mak dehan katak la husik ema ida iha kotuk. Hotu-hotu tenke moris saudavel. Moris saudavel mak oinsá, ita ida fila ba ita-nia an, proteje ita-nia an. Ami bele hanesan la radi ida, ou hanesan susuk ne'e lian hela ba tilun, mas kuandu na'in hira seidauk toma em konsiénsia atu bele kuidadu ita-nia an, ne'e problema. Entaun hanesan agora ita dehan, tanba ita haree ba situasaun sira hanesan ne'e, ita buka tan fali meius inovativus ruma bele ajuda ka lae. Ita fahe tiha moskateru, ita halo tiha edukasaun no promosaun, ita halo tiha abate, ita halo tiha fumigasaun. Mas kazu sa'e nafatin. Sin, sin. Tanba saida? Tanba dala ruma ita-nia konsiénsia ne'e seidauk di'ak. Entaun, ita tenke buka alternativa ruma para haforsa. Maibé fiar katak loron ida, por ezemplu, partisipasaun ita-boot sira-nia média, ne'ebé mak nafatin divulga ba públiku, ho konsiénsia, ho prezensa líder komunitária sira. Tanba ne'e mak ita dala ruma dehan saúde ne'e labele dehan Ministériu Saúde mak halo de'it. Lae, partisipasaun ativa, sin, em termos de husi indivíduu, komunidade no nasionál importante. Para nune'e ita bele to'o ona ba ita-nia mehi ida katak moris saudavel iha nasaun ida saudavel. Entaun, ida-ne'e ne'e ita-nia papél hotu. Ami hanesan órgaun ou instituisaun ida ne'ebé mak enkoraja ita hotu, maibé ita hotu-hotu mós tenke hamutuk atu bele garante saúde públiku ne'e. Tanba dala ruma, ita dala ruma ha'u biasa ko'alia karik, ha'u, ita konversa halimar ka, ita dala ruma, ita iha faze ida mak kontráriu. Dala ruma ita hamutuk para bá halot ita-nia maluk ida iha semitériu, ita hamutuk. Hadeer kalan, fetsa umane, ita hamutuk. Maibé kuandu nia moras, ita seidauk hamutuk. Ita hamutuk lori nia ba ospitál. Ida-ne'e mak problema. Se ita hamutuk lori nia ba ospitál karik, ita bele muda uitoan iha prosesu ida ita hamutuk ba iha fetsa umane ne'e. Maibé ba semitériu ne'e. Ba semitériu ne'e. Tiha loos ita hamutuk mak ida atu lori nia ba ospitál, loos ka lae. Mas ita rona nia moras, koitadu nia moras. Ita ida-idak, ou dala ruma ita haree ba nia toba hela, mas dehan balu dehan, ó bá ne'e ita sei hemu iha sorin ne'ebá, ai-moruk iha sorin ne'ebá. Maibé se ita hotu-hotu hamutuk dehan lae. Nia agora, nia moras, ita deside. Tanba nia moras, nia la iha alternativa. Nia hanesan buat ida katak nia nakukun laran. Agora só ita família ne'e bele bá dada nia husi nakukun sai mai naroman ne'e. Maibé dala ruma ita terbalik tiha. Ita hamutuk ne'e, wainhira nia lakon ona vida ne'e. Ne'e mak ita foin bá fetsa umane, ita halo buat hotu-hotu. Maibé, ha'u fiar katak ho prezensa ita hotu-hotu nian, lideransa komunitáriu sira, lideransa hotu-hotu, hamutuk. Tanba ne'e mak dala ruma ita ko'alia, ha'u ita tuur hanesan ne'e. Ita-nia Konstituisaun RDTL fó biban ba ita-nia komunidade hotu-hotu, hetan konsulta grátis, check-up grátis. Maibé, iha nasaun seluk ne'e buat karun. Buat ida ne'ebé mak ita hasai raan de'it ka ona hasai karun la lima. Maibé, ita-nia governu prepara fasilidade sira para atu garantia katak komunidade hotu bele asesu ba iha ne'ebá. Agora dala ruma, ita haree fasilidade ne'e hanesan hela buat laek ida, ita husik hela, to'o ita todan ona mak ita foin bá. Ai, ne'e problema ida, tanba ne'e mak ita hakarak, ita nafatin, ita hotu-hotu hamutuk, husi entidade, instituisaun do governu, Ministériu Saúde, ho parseria sira hotu, líder komunitáriu, média, ema hotu-hotu bele partisipa iha divulgasaun informasaun. Ne'e parseria, garantia, la'ós ba ema seluk, ita rasik, família ita-nian rasik, no komunidade ne'ebé ita hela ba, i tama to'o kontestu nasionál. Ida-ne'e mak ita. Atu kontribui ba prevensaun moras dengue iha Timor-Leste, liuliu kontribui ba Ministériu Saúde. Menzies, karik ita-boot sira iha apoiu de'it liuhusi programa Wolbachia ne'e, karik iha programa seluk ne'ebé ita-boot sira apoiu mós ba Ministériu Saúde ne'e bele, ema dehan garante saúde públiku ba ita-nia komunidade. Di'ak, ne'e ita halai uitoan kona-ba Menzies Timor-Leste nia servisu em jerál. Menzies, hanesan ohin ha'u dehan, nia eziste desde 2018. Nia akompaña, suporta Ministériu Saúde iha parte tolu. Suporta haforsa parte klinikál, klíniku, laboratóriu, no vijilánsia saúde públika nian. Ida-ne'e parte tolu ne'ebé mak servisu. Entaun, iha parte klinikál, iha parte, iha antimikróbiu rezisténsia, iha doutór sira ne'e servisu hamutuk, haforsa laboratóriu nian, ita iha sientista, ita fó mentorizasaun, akompaña sientista sira laboratóriu, fó treinamentu, depois mós iha vijilánsia nian, suporta ita-nia. Rematik HAT eziste, ne'e? Rematik HAT eziste. Rematik, sin, rematik ba iha, ba mós iha ba moras fuan rematik heart disease. Menzies nia programa boot liu, ha'u sente ha'u la'ós ema ne'ebé mak loloos tenke responde ba ne'e, maibé em jerál, tolu ne'e mak, ne'e mak papél Menzies nian servisu iha, haforsa vijilánsia epidemiolojia, para nune'e bele haree, ita tenke fó ita-nia prioridade ne'e ba iha área ne'ebé, liuhusi data, dadus, evidénsia ne'ebé forte, depois klíniku ou laboratóriu. Ok. Di'ak, tanba kestaun tempu, xefe suku Comoro nia mensajen. Liuliu refere liu ba Comoro, ba xefe suku Comoro. Ita-boot nia mensajen ba komunidade sira. Ida maka atu kontribui ba implementasaun programa Wolbachia ne'e, ida fali mak atu kontribui nune'e bele garante ambiente moos iha ita-boot nia suku, nune'e bele halo prevensaun ba moras dengue iha futuru. Di'ak, ba komunidade tomak, suku Comoro, ne'ebé barak tebes. Ita agora tama ona ba tempu udan. Ita-nia ko'alia kona-ba susuk Wolbachia, susuk Wolbachia la mesak atu halo servisu, ne'ebé ita hotu-hotu nia kontribuisaun atu halo limpeza. Ijiene ne'ebé moos, saúde ne'ebé di'ak. Ba ida-idak tenke ser halo iha nia oin. La presiza ema seluk mak atu halo ita-nia servisu. Mensajen husi Menzies Timor-Leste. Ha'u halai liu ba programa Wolbachia, ha'u hakarak hato'o katak ha'u agradese tebes ba komunidade nia suporta durante ida-ne'e. Ha'u husu nafatin ba komunidade atu nafatin kontinua apoiu, loke fatin, fó fatin ba ekipa para nune'e bele husik susuk, susuk Wolbachia ne'e seguru ba ita hotu. Obrigada. Ikus liu husi doutór Heitor, reprezenta Ministériu Saúde. Liga ho promosaun saúde. Di'ak. Nune'e komunidade sira bele hatene dehan, oh, saúde ne'e iha ita-nia liman rasik. Loos, di'ak, ha'u hanoin katak ha'u enkoraja nafatin ba komunidade sira hotu. Ita-boot sira hela besik postu saúde, saúde sira ne'ebé ne'ebá. Hakbesik an ba iha ne'ebá, halo konsulta regulár ba ita-boot sira-nia saúde, lori hatene ita-boot sira-nia kondisaun saúde. Hanesan mós ita ko'alia barak ona kona-ba susuk, kona-ba dengue. Udan monu rai ona, kuidadu ita-boot sira-nia an, kuidadu ita-boot sira-nia família. Hadook an, sente buat isin manas ka sente buat ruma, ba loron rua tolu mak la di'ak, hakbesik an ba fasilidade saúde, atu nune'e bele hetan tratamentu lalais, i mai ita hamutuk prevene moras dengue, i fó liman ba malu, hadi'a saúde iha Timor-Leste, ba Timor-Leste ida di'ak liután. Obrigadu. Ikus liu, mós la haluha obrigadu barak ba prezensa husi ita-boot na'in-tolu, doutór Heitor da Costa, hanesan Diretór Nasionál Prevensaun Kontrola Doensas husi Ministériu Saúde. Obrigadu barak ba ita-boot. Obrigadu mós ba na'in hira ne'ebé konvida ami. Obrigadu barak ba mana Maria Barreto Gama, hanesan Project Manager ba Wolbachia nian, Menzies Timor-Leste. No ikus liu, obrigadu ba Na'i Xefe Suku, Xefe Suku Comoro nian, ne'ebé ukun nia povu barak iha Comoro ne'ebá. Obrigadu barak ba ita-boot. Maluk sira, ida-ne'e maka programa Governu Rona ba edisaun ohin nian. Ho nia tópiku maka saida maka Wolbachia no responde ba preokupasaun komunidade no kona-ba husik susuk no ho Wolbachia nian. Ho programa ho ida-ne'e maka programa Ninin no Rohan ba programa Governu Rona ba edisaun ohin nian to'o iha ne'e, no programa Governu Rona ba edisaun tuirmai ho nia tópiku ne'ebé diferente, ho fontes ne'ebé diferente. Nune'e ha'u Agapito dos Santos lori ekipa hato'o loron di'ak i adeus.